Musica Ti ricordi la dichiarazione che ti feci? Si Mi fecevi moltissimo Quando ci facciamo grandi Sposati Credo che ci saremmo fidanzati Che saremmo stati sempre insieme Tu c'è tre Io tu e la tua amica Tu c'è tre E' una casa nostra Una amica nostra I'm not trying to burn myself But I can't let it go Piece by piece Covering dishonest In modo da managgia i propri Ho parecchie cose da fare Prima di andare a Pisa A Pisa? Si Io non ho sfogliato E non ho fatto essere L'ho letto E' racconto coraggioso Di grandissima morita L'ho letto Why did you have to build the wall so high? Oh no I'm not stuck climbing Tell me why You gave a unconditional love Tell me why But I'm still climbing Tell me why You gave me at unconditional love Quando ci siamo un po' aggiornato Non lo suono Però lecca